Hi everyone! Today, let's learn Thai about food and nutrition. In Thai, we say อาหารและโภชนาการ Let's learn them together in a cute and easy way. First word, food, อาหาร Here's a sentence. เราทานอาหารทุกวันเลย That means we eat food every day. Next word is vegetables, ผัก Let's use it in a sentence. กินผักแล้วแข็งแรง It means eating vegetables makes you strong. Our next word is fruits, ผลไม้ And the sentence is ผลไม้หวานและดีต่อสุขภาพ In English, fruits are sweet and healthy. Next is milk, นม And our sentence is นมช่วยให้เราเติบโต It means milk helps you grow. And this one is very important. Water, น้ำ And we say ดื่มน้ำทุกวันนะคะ That means drink water every day. Let's practice together. Repeat after me. Food, อาหาร Vegetables, ผัก Fruits, ผลไม้ Milk, นม Water, น้ำ Great job! Keep practicing. Here are some bonus words you can use every day. Healthy, สุขภาพดี Breakfast, อาหารเช้า Salad, สลัด Rice, ข้าว Soup, ซุป Try using these when you talk about food. Let's try a cute mini conversation. A says, What healthy food do you like? คุณชอบอาหารเพื่อสุขภาพอะไรคะ And B answers, I like fruits and vegetables. ฉันชอบผลไม้กับผักค่ะ Then A says, That's great. They're very good for you. ดีมากเลยมันดีต่อสุขภาพมากๆเลยค่ะ Good job. Keep practicing. You did amazing today. เก่งมากวันนี้คุณเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับอาหารแล้ว Great job! You learned Thai food words today. And next episode is Healthy Thai Breakfast. อาหารเช้าเพื่อสุขภาพ See you in the next lesson. Bye bye!